Apo? Apo? Alah, alah, mangecek kau jadi dia. Ayo, sombong enak. Iyo, kan sore-sore kurang lamo. Weh, weh. Lamo nak? Lamo masak kan sore-sore ko. Sore-sore ko. Itu kan dari rumah nak. Minta izin. Oh, minta izin. Ah, tu dah. Tu biko pulang lamo-lamo lah nak. Ah, tu dah. Ko. Oi, apo? Wah. Bahayo gaya nak. Iyo. Kalau lah bacewek, kawan nak takana lai. Dulu jatuah bunda awak nolongan. Iyo. Tu nan kacang lupo kulik tu. Oi, sopan lah. Oi, oi. Tu lai ya. Rancak kami. Basayang adiak nak. Rancak kamu deh. Kena. Lah, kena lah. Diak. Ya. Baliak. Kenalan, Diak. Iya, dah. Sia namo Diak? Iya, dah. Oh, Doni, Diak. Diak. Sombong Diak nak. Sia namo Diak? Nisa. Oh, Doni, Diak. Kenalan lah. Awak lah? Ya. Diak. Ria, dah. Ria, Nisa, ah, iko Bobob ya? Ya. Ya. Kan lah kenal kawannyo ndak? Lah. Lah, tapi kandak ati ndak? Lah, lah, piak deh. Lah. Ini lah takuik di cewek. Lah. Ba, kawan. Oh, cok kenalan, wak. Ndak doh, men, namo sombong, men, eh. Doh, tadi ni kawan den, ko na den kadiak na kacomato na. Tu, sombong, ya. Aden den dukung kawan dah. Iyo, Bang. Iyo. Den takuik den uruik ni. Mano uruik tu di sampiang no. Alih tu. Bukan lagi, Bang. Dia duduk di sampiang apo ni? Siapa nama tadi tu? Ria. Ria, Ria. Yo. Serah kawan lah. Di kawan dukung ni dah. Itu serah lah. Menurut Beb, ba Bang Doni tu, Beb? Cocok aja, sa. Tuan yang Beb. Iyo, Beb, nan. Tapi den, yo nak talok den nunggu irakan. Pulang dulu deh. Nah, Kalau yo laki-laki kawan co apo kawan? Kok jantan? Kawan tubuik kan. Den lah acok nah kanai tolak. Aduh, kanai tolak. Oh. Den kok kanai tolak den sakali wah ndak ka bacuek-cuek lai den. Ah, itu. Sampai diinyak-inyak den. Tapi kau ndak buliah pai doh. Ndak. Nisa tadi kan? Iyo dah. Di ma rumah? Di bawah. Oh, rumah kawan di ateh. Beb, pulang dulu deh. Capek nah, Beb. Lah, lah, apo ah? Lah tibo kaba den mah. Pulang dulu dah. Elok deh. Buliah Uda duduak situ, Diak? Duduaklah, Da. Kau Uda misok ndak? Misok lah. Indak takuik dek jasok dah? Indak, ndak baa. Kalau takuik dek jasok dah, lai siko, tenang lah. Tahu den ndak beda den jo rokok? Indak, apo tu? Rokok ko dalam hitungan menit bisa habis, den bisa habis. Mau dah. Dari tadi. Sampai. Yo, dari pertamo mancaliak Diak tadi, Uda lah suko ka Diak tu maksudnyo. Lain tanyo, lain jawek. Ndak lamak siko tas suasana, ndak lasuah Diak. Cubo duduaklah. Siko mah rancak pemandangan. Yo, Uda nak biaso caliak ka bawah tadi. Uda biaso caliak ka ateh. Jadi sinan tu lah. Dulu lah naiak, Diak. Dulu lah. Dulu lah, Diak. Beko kalau jatuah bisa Uda nyambuik. Caliak di Diak tu. Ma nan rancak pado di ateh tadi? Samo mah nyo. Nah, tu teh. Diak samo mah di Diak. Dah lah, dah beda nah Diak jo pemandangan. Salah, yo. Diak. Apo dah? Dah lain nan ka Uda kecekan, Diak. Apo tu? Yo, baa ka caro mangecek, Diak. Agak kurang pandai Uda ngecek, beko tasingguang Diak tu. Kecekan mah lah dah, apo tu dah? Lain ndak ka baa doh. Dah, dah baa doh. Yo, baa ka caro mangecek nyo, yo, Diak. Uda inyo mangecekan kalau Uda suko ka Diak. Kalau Uda sabuik. Eh, iyo, yo lah tasabuikan. Lai namuah Diak jadi pacar Uda ndak? Adiak sabananyo iyo lah suko ka Uda. Cinta berkorban jiwa. Indah. Baa, Dik? Ndak baa doh, Da. Baa kok bamanduang, Dik, oh? Ndak baa doh, Da. Apo masalah, Dik? Ndak ado doh, Da. Diak kanai ati ka kawan bana tadi. Tapi kawan diak suko lo ka e. Kawannyo nan ma? Sia namo kawan Da tadi tu? Doni. Ah, iyo itu bana tu, Da. Doni. Bia Da, Bang Badia. Ah, biaso lah Da, kajadian ni Da. Pulang lah diak Da. Ndak ado namo Da.